Sifa ben mi falaka be wadda wirdume. Sifa ben mi falaka goto ta wirnube. Benande waddai ko woni tun sendata. Wano hondu sapporta arafu ndo tawnata. Wariya fanelan wana min ko waibedu. Kobe fala no konne hari kobe wadduwe. Kono wala tanaki porun hadi mi jolato. Kono wala tanaki porun hadi fale lato. Ino wadi wope onjali da yeso ma. Tuma dirtu dado wo be wonta yaibe ma. Sifa ben mi falaka be wadda wirdume. Sifa ben mi falaka goto ta wirnube. Benande waddai ko woni tun sendata. Wano hondu sapporta arafu ndo tawnata. Voilà, assalamu alaikum bendade Jama TV. Assalamu alaikum andunoɓe kadi 22h ɓe fof mi fuɗɗoto émission Laɓa Poyi ɗon andi lendi jeɗen fof ko émission Laɓa Poyi kono noon min talɗo 30 minutes yare ko yaafo watta 30 minutes ɗi yeeso si Allah jaaɓi wayi ɗon andi ko sati comme ko ma waɗen ɗum ɗon ala en salminira men ɓe e bappiraɓe men ɓe e koddiraɓe men ɓe e codiraɓe men ɓe e kala mon dawrema en tout cas ino andi Jama TV tous les lundi 22h 23h aray ko enen hande noon ko 22h30 et 23h30 wonde wadde émission men on parce que en tout cas invité jo men on goɗɗon fooji en oya on fooji en voilà goɗɗon kadi à la fin de minute ɗo o heeɓi gantu mon dawrema en tout cas o wawal hewde kono noon ɓay émission men on ɗon andi ide mari temo hande molnaɗo mo yewten ara avant tout d'abord e salmine jamma on foppo na o ma o kala mona da hoorema en tout cas alante ko satte yor mu yalla ittu yoro jam moƴƴere nangaɓe sokaɓe fo yalla yaltimɓe nawnuɓe waaliɓe fo yalla yaltimɓe yoro jam moƴƴere mo kala yo allah hokko ɗum ko falade gon dande ɗum ko huuli komi torikema yalla en tout cas hande kadi en hewtika Jama TV kala ɗum ko yewta ganere on hakkille mon ɗen e nani ɗon no yahaka noppi hakkille ɗen analyse parce ɗon andi goto gaynata ko fof gayni hara en salmini Jama on Amadou Badian woni côté inchallah jabbi kanka dara hilu Jama on kadi Jama TV assalamu alaikum Badian. Maaleykum salam assalamu alaikum wonɓe darde Jama TV assalamu alaikum musidɓe kono noon Bella Joli holliri noon ɗon andi hande ko DJ Ceerno Bari wonno invité Laɓa Poyi mais malheureusement kan heɓali confirmation fus vraiment iwri e DJ Ceerno Bari ɓay tun mais foddi on émission Laɓa Poyi tous les lundis 22h ha e 23h walla 22h30 23h30 en laatinayyi inchallah komin foddi on kon ko ɗum waɗi hande hande men ala invité ka Laɓa Poyi hande mais Bella Joli présenté on joni tem jiɗanɗa hoorema en yewtay ɗin en développé ɗi ko tem jiɗanɗa hoorema ko vraiment ko ɗum ɗon fewndi ka société ko ɗum ɗon kadi fewndi ka société guinéen côté jeunesse côté wanɗa hoorema kadi ko makko baɓɓen haray fo e mum en développé avec notre expert DJ Bella Joli de Jama TV. Merci beaucoup Badian tem on hande ko premier partie on ko vraiment hiɗa andi mawɓen fof joni jooɗi ka joolirdeji jooɗi partout yadnalla on no fesude ko honɗum no ɓe woni fesande yo rewɓe yaafo ko saɓɓe rewɓe men fulɓe Fuuta comme on dit par ce que ko fi ɓen ɗon andi ɗon fi mum haray ko fi ɓen mawɓen fesi mawɓe no fesude moƴƴa e fi mum fi mawɓen fi rewɓe ɓen ala e jaɓde jooɗade ka dewle mum ɓe iwayi lagine walla ɓe iwa partout yadnalla on ɓe ara Sénégal ɓe jooɗo ha bon Allah waɗa ko saati ko woɓɓe maɓɓe ƴettaɓe ɗon tawa ƴettugol on debbo ɗon surroyamo sammode makko déjà woɓɓe sanjeeɓe makko c'est des problèmes donc mawɓe jooɗi ɓe yewti ɗum ɓe analyse ɗum ha ɓe daari ɓe tawi kamɓe ɓe soñjike ɓe tampi ka juulirde ɓe tampi ka morguji ɓe tampi ka hôpitaux ɓe darti ɓe wi si Allahu nan ɗon jaaɓi hande kadi kala debbo mo joom mbaka ɗo o wonda e nene mum e bam makko ka makko vraiment so feƴƴinde ɓe surata debbo on ɗum ɗon noon min étaninmi de trop mi ɓerdande dogiti ka woɗɗi par ce que surtout siɗa mari ɓiɓɓe rewɓe hiɗa mari bandiraɓe rewɓe hara ɗum ɗon no hulɓini ino satti e nokkure nden donc so lonki hara ko rewɓe sali jombede walla woɓɓe jombe han gayni
kon ara fuɗɗo yeeyude par exemple yeeya ha fuɗɗo heɓude hoore manan kon tum bandona mawdi mum inna kañum hande kadi gaynani hoore mum yaha luwana suudu hoore mum meblandu ha moƴƴa faala ɗo ara ka makko mo faala ka o acca donc c'est ça mawɓe hande ɓe wi ɓe faala yewde fi ɗin temji ɗon ko kamɓe do an arde jooɗo en salmini kaw yantulaye depuis Ngor kamɓe do an arde jooɗo e ɗin kuda par ce que ko kamɓe jooɗi tawa ka juulirde ka yewta e juma kutubu on ko ɗum fayda kutubu ɓe kutubiri hande kadi haray kala mo ala e dewgal yo Allah dandu si Allah ƴettimo e nder saare Wakam walla autre walla nokgo ɓe lança e appel on hara wo haranayi on tigi surre ko yacci kam mordu est ce que ɗum ɗon wawi wonde Badiang est ce que ko honno haray ɗon guerdete c'est à dire fuu rewata surre awa ko ɗon non ɓeɗa enen fof ɗe gandi so tagaɗo wuuri ha feƴƴini obligatoirement ko ma on tigi mare joni noon so tawi moko ɓawi men ɓen engine tun alhamdulillah rabbil alamin saabu honno hari enen sukaɓe ɓen en tampi fi mum en wooli fi mum en waajike yeruɓe wawɗen yewtudugue mum ɓen joni tawi kamɓe moko baɓe kilifaɓe men ɓen ɓe towliki ha ɓe ƴetti ɗiɗo décision ji ɓe amma ɗum ɓe falama ƴettugo siga ɗiɗo décision ji concernant sonnaɓe ɓandana hoorema ɓe jomba ɓe jaɓali joɗade ka dewle maɓɓe ma ɓe jaɓali jombede mais ɓe jooɗi ka saare ɗo hiɓe wadde vraiment comme no wiyete ɗon en wolof nakasa ɗum noon manam waɗa piiji bonɗi golla piiji bonɗi acco hakke woɓɓe goo sa tawata vraiment joni so tawi ɓe golli tawi ñaami ko ma acco hakke terme ji ɗi mayna en laɓɓinay po woni haɗa ko ma yeeya hoore mum si heɓa ko ñaama ma ko wallitora ɗum ƴetta ɗin ɗon kay mbuɗi jonna sa mawɓe ma ɓen yoɓe nafo ma sodanaɓe piiji e ɗum jonnanaɓe hara kamɓe hiɓe jooɗi ka village hiɓe weltanima mais ɓe anda ko ɓewne nafade kon gonto woni iwde ɓe anda kono ko ɓewne nafade kon ko honno wonna heɓirde ɗum ɗon an sonnaji on jooɗoɗa ka saare ɗo ala métier ala responsabilité hay goto ala suka mandanda hoorema vraiment kon ɗon okkaɗa hiya suudu luxe ya louis appartement maɗa louis chambre ma hiɗa dogina otoje maɗa watto bassin riche kala ka jama o yima franchement hiɗa laaɓi mais au fond du cœur haray vraiment koko tuuni woni ka ɓernde ma gandanɗa hoorema ko piiji bonɗi tun woni wonɗa e mijitade ka joɗɗa o par ce que ka joɗɗa o iɗa calcule hande ko min Abdoulaye mari rendez-vous ko min Amadou mari rendez-vous ko min Bella Juli mari rendez-vous ayi donc haɗa yiɗa kiɗa calcule tun à chaque fois ko honno géritta ɗinno programme uji fof a goto ñallal gotal jemmare gotere ayi jonnon moko baɓɓen koyne sukaɓeɓen kadi wawata appuyude ɓe mawɓeɓen vraiment signal en surtout par ce que enen fof iɗen gandi feccere nden fof iɗen gandi debbo wonɗo ɗo mo jombaka debbo wonɗo ɗo jombaɗo to wonaga dewgal mum si on tigui yayiɗo ha feƴƴini vraiment enen kadi sukaɓeɓen heeɓe responsabilité nun ɗen innen oɗo dey min andiramo modi donc ɗum ɗon ko devoir mais est ce que no si tawi en waɗi ɗum en inni oɗo andiraka modi en yo feƴƴini ko ma o surre ara ko honno nde gueɗe ɗum ɓe inni ɓe surretamo kamɓe duwaɓe surude ɓe non ça dit waɗama une fois deux fois jokkuɓe ɓen au moins haray ɓe wawa accitude par ce que yande beela debbo wonata ko village wayno mawɓe mum yo ɗaɓɓere o jangga o ala métier ɗanɗa hoorema vraiment ko ɗen ɗon métier arta ka saare ɗaɓɓira ɗen ɗon métier mais est ce que non ɗon noon joni so wondiri noon est ce que haray wona paramɓe ɓen woni wadde awa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen bona ka saare kon par ce que en tigui a wi yo ɓiɗɗo ma waynoma no yaada ka saare ɗaɓɓere e hoore on ɓiɗɗo ma o jangga a andiramo métier o yaha o jonnama piiji an hiɗa jooɗi ɗa jala ɗa fanka ɗa ñaama ko ɗin piiji arata a ala landade ɗin piiji ko honno ɗi woni arde ko honno ɗi woni iwde ko honɗum woni wadde donc est ce que haray a tawaka e bonnuɗo ɓiɗɗo ma o non beela mawɓe men Fouta Dialoɓe ko andinɗerɓe ko needi ha hande enen fof en yaali mawɗo Fouta Dialo hino tindina ɓiɗɗo mum ko boni ma heno neya ɓiɗɗo mum gandanɗa hoorema na needi fewndi mais noon ko an joni neyaɗo ha janɗi on woni majeur comme on le dit ƴetta responsabilité ji ma ko an andi joni si a applique ay needi ne jonnaɗa ndi
walla a yetta e needi on nana hoorema ko needima an tum mawɓen ko arɗa wiiɗa mawɓe yehi ɗaɓɓere mi yehi mi ɗaɓɓoya c'est à dire ɗaɓɓugol no hewi façon a yalti golloya no heɓira walla mawɓe ɓen walla kadi hoorema hande kala mawɗo jooɗiɗo Fuuta mo jonnanɗa on tigi sikkata ko piiji bonɗi jokkuɗa ɓenne sukago ma ɓiɗɗo andi ɗum ɓiɗɗo ma sukago mo neldinmi hunde kaari mo waɗanimmi hunde kaari yo Allah barkinmo a faami donc mawɓe ɓe ala responsabilité fus e gonɗo sengo ko responsabilité an wonɗo responsable woni adulte woni e wattade coñci ma yaha accu hakke yeeya hoore mum heɓa mbuuɗi ko responsabilité en koye ma woni bela de wona mawɓen joni noon so tawi mawɓen applique ɗum ɗon sonnajo goto feƴƴiniɗo une fois mawɓen tefali darali surrira hoore kara han 2 fois waɗi répétition ha 3 fois je pense que ɓe ɓandanɗa hoore ma ɓe ala e dewle haray vraiment hiɓe doit dartugol kadi hoore maɓɓe déjà l'islam no harmi ɗum ɗon sonnajo feƴƴina tawa wonda e moodi tawata makko baɓe vraiment ɓe ara kadi ɓe juula woɓɓe kadi seedito ɗum piiji moƴƴi on ɗon suddiɗo ɓe anduno ko jokkuno avant mo feƴƴinde. Merci beaucoup aray en affiché numéro téléphone on ka émission men laaɓay poyi tous les lundis 78 116 82 38 jama on participe ka émission ande donc min mi wona d'accord e Badiane ko wi kon parce que sincèrement parler min ɓiɗɗo an si yalti ka an miɗo andi vraiment ko fewndiɗo ko jombete o jombaka o wi o yalti ɗaɓɓere e hinno nden ɗaɓɓere makko o yehi parce que la chaque année si o yehi ɓe anda koye suudu o natoyta koye suudu omo ɓe anda mais na si tawi ha wonti on debbo ɓe anda ɓe nani kadi goto jombali mo o wattiɓe jonnande mbuuɗi dans le conditionnel maɓe dowa wiide ko honto wonɗa idde ɗi mbuɗɗoɗalan e jonnanɓe namodi wonduɗa est ce que noon sonna est ce que noon jiwo o woynayi nene ma baaba ko ɗum ɗo ɗeɗo golle men e gollude ɓe wolata jamais au plus grand jamais ɓeyna nene ma baaba ko golle jemma mi woni e gollude ma mi yeeyay beere mi jonna on mi yeeyay beere mi jonna on ma kaka beere yeeyete mi woni e gollude ko min tigi woni e yeeyde beere nde ko woni encaissude mbuɗɗin lewru ma ko coggu ɗum ɗon mi woni e jonnande ma komi yeeyo hoore an si mi heeɓi goɗɗum mi jonnananga hoore ɗum ɗon bénéfice ji andi ma oye hilan bénéfice yeegol hoore kero itta nene ma hoore manak mo jello fuɗɗori laaɓa e poy ko ni koye laaɓu ok d'accord 78 116 82 38 kala falaɗo participe ka émission on jentiki Amadou Badiane moi je suis pas d'accord jusqu'à présent parce que fiyon ɗum min to en tout cas hara ko min wallahi so tawi ɓiɗɗo a yalti mi daari mi tawi o ɓiɗɗo an ɗo mo bride piiji goo yanda hoore ma min tigi mi sikkano waɗa ɗum ɗon mi enquête ko honɗum woni e wadde par ce que c'est normal que ko ɗum wiyata éducation de base aka needi ni kaka base on fuɗɗi affaire on bela est ce que ɗande no woodi juuɓe waywe ka saare ɓe ara ka saare ɗo acca ƴetten goɗɗo taw ka ligne premier auditeur al autrice salamu aleykum waleykum salam on jarama ɗon e jang jan toon no ɗo e goore alhamdulillah ɗon nodda men honto ɗon on maake honno miɗo jooɗi ɗo yasa lemra mi ñawli ko noon inde nden d' accord meɗen heeɗima eyyi wano ko on ɗon e haalde ɗon kon no laati ko goonga kadi kono aduna on hannde goɗɗo ko kanko towama haalande vie privé makko annda ko honno ngo jokki ka exactement kono wano grand jon no woliri ɗon noon min mbola andi kala min nayi émission ɗum ɗo dowaka bokkinede toon on faami ka mi nanali wiira wano comme o laabay toy ko addi ɗo hannde min mi jaɓali mo quoi fi honnum on andi ala añuɗo sutura quoi eyi goɗɗo si ƴettiɗo hannde par ce que hay worɓe ɓen
worɓe ɓen goɗɗo annda bussino ɗo ɓe golla e jemma kono annda on tigi hara ko honnum e golle jokkuɗa jemma par ce que goɗɗo no wawi wonde ɗo hara ko looto bare nder galle ɗum ɗon bona kono hara goɗɗo annda ƴetta ɗimbuɗe o jonnana mawɓe makko ko hakkille makko ɗe on faami ka waka jakadi noon war rewɓeɓen kadi en annda ko honnum ɓe jokki jemma wano hara wala moodi gono goɗɗo annda ko honnum o jokki mais mo heɓude ko jonnan mawɓe makko mawɓe makko ɓen si inni tefay mo ɗon ara e janngo hara o waɗata hara le ɓe yowi yakare makko ka ko ɗum an wiiɗa way eyi hara ɓe yowi yakare makko ko ɗum won ton an ko wolɗa ko a wolata nune na hoore ma inda na ya wol jonta hoore ma gonga joni awa onon joni ko wano ɗum ɗon so ƴetti mbuɗɗin o jonnaniɓe haray est ce que enquête on no enquête on goye miɗo jaɓi mais comme innugol landotomo o fon kadi il faut o wola kon to it est ce que haray ɗon kadi min allo oui mi sikke to si tawi ɗa heeɗi seeɗa hara heeɗi wonaya majjin jama o eyyi ɗa andi ko fi honɗum mi anda hande toro Allah an ɓiɗɗo ma nden himo okkore ñaama hara ko debbo hara ka modi makko o defata o naɓanama ñaama eyyi ka an han hiɗa wakkili yo debbo ma yaltu o jombaka o yaha waddano e ma mbuuɗi hiɗa andi pelletti o jombaka eyyi ɓay pelletti si o jombaka o suwake ko piiji bonɗo woni e wadde suwake ko woni wadde kon o salama wolande o wadda ɗimbuɗe o jonnama ronka wiide ene kaari ɓayla reeni ala e dewgal ko honto wonɗa yde ɗi mbuɗɗi wonɗa heɓude anga ɗon ko ɗum ɗa andi o janggana e bureau woni gollude ɗon kay si hewti ay toujours ko yewtere kanko an ɗa wawi mo joɗɗinde par exemple tawi woni ko village wonɗa ɗa wawi nellude goɗɗo immo o yaaha o landomo ɗum so o landike mo kawara ko landitotomo ko wona forcé o landotamo ko hakkil ɓe famodira allo o faami ka meɗen heeɗima ok merci beaucoup Badiane anani oɗo poindeyima kon wo émission on wo o duwaka waɗede par ce que kanko c'est à dire vraiment bon c'est un peu gauche ko ɗum waɗɗa ko jaboɗa ɗo non c'est pas un peu gauche ɗum ɗo c'est carrément gauche c'est à dire sigadi ɗo débat ji sa waɗa intervenir il faut que jentirtoɗa au moins anda konto débat on départ anda kadi daƴƴere nden exactement kono no woniri si waɗa intervention acca ƴetten goɗɗo kal ligne allo merci beaucoup an ka wonɗa ɗo moƴƴa ok donc c'est ça mawɓen min miɗo tawti ɓe e haala ka ɓe maki kan hande tagaɗo fof tagaɗo ko toriɗen Allah an Amadou Badiane ko fijata o ko fijata Allah ko pagayata o ko pagayata hara no woodi base man ko honto mais hande iɗe mari rewɓe ɗo 95% woɓɓe serti e modi mum woɓɓe jaɓali jombede ha pijigo no waɗude hande si hewtiɗo si lajallu huuɓi e ɓen mawɓe no mari droit wigol suuɗata par ce que enen hiɗen harmini déjà ƴettere keleyaga kono harmini ɗen ɗum en yiyaali woɓɓe gono waɗa mais enen naɗen sali wadde ɗum ko par ce que ɗen andi l'islam jaɓa ka hay simo jaɓi enen e jaɓali appliquede ɗum ɗon acca ƴetten goɗɗo ka ligne allo allo oui gara ɗum téléma on seeɗa allo yeyi ok merci beaucoup ara en salmini jama on fof ɗe weltani ɗum nden ɗen yewta aɗa uyta e télé on seeɗa wawi en famodirde e nder émission on donc aray hande émission ko spécial voilà acca ƴetten goɗɗo kadi ka ligne allo allo oui oncle mire jam assalamu aleykum alhamdulillah ɗon e jam mi naɗa toon ko ɗon noddam e honto ɗon maake onno mi yokka on yettorde nde mais inde nde ara ɗum ɗo mi tori ko min kadi hokkat ko camara mi yetta d' accord camara ok e puis temde jour mogon ɗon hannde min vraiment min la weltori sifa on no saabu honno min ne tagaɗo
ko wonɗa ko nda duwa respectude ko wonɗa ko honno doɗa respectude ko wonɗa ko responsabilité a windi ko jongalle galle a wawa jaɓude wonde responsabilité galle maɗen kadi sabu honno si a jiidike hannde ni ko yaltuɗa an e hoore ma si woni gorko woni suddiɗo ɓenno fof ɓay wonile ko ɓiɓɓe ma vraiment mo ɓe maɓɓe ɗa duwa famude ko wonta e mum ko si ko ɓiɗɗo gorko a wakkiloto hollama laawol ngol wawata jokkude ngol wawa nafude hoore makko nafama an e hoore ma siko ɓiɗɗo suddiɗo a hollemo kanko e hoore makko siko e dewgal o woni yahude a hollemo no wonira e dewgal makko ngal o wawa nafude hoore makko e dewgal ngal kadi wawamo nafude e hoore mum on faami sabu min mi sikkay taw min hedde wono parti min ka jeyrami ɗon non min mi anda suddiɗo hino yalta yaha ɗaɓɓere acca gorko mum way min mi anda ɗum ɗon woni kadi suddiɗo jombaɗo walla mo jombaka on ɗon min mi anda himo wawi yaltude yaha ɗaɓɓere haray macci mawɓe makko ɓen ka maɓɓe d'accord on faami ɗum noon fof donc min mawɓe ko ɓe applique ɗon ɓe inni hono talan suddiɗo jombaɗo si feƴƴiniɗo ɓe wawata yawde ɓe feƴƴa wonta yeeso makko ɓe julnamo fi o wawa mari wattinede min vraiment millan tawti ɗum ke ko islam sali kon wata en jaɓu islam jamiren kon jaɓen ɗum waɗen d'accord no anda noon tagaɗo fof ko ɓe wiyata kon tagaɗo hina ko moti koko mottintinde tun on faami ka mbeɗen heeɗima Camara vraiment min haɗa min miɗo tawti ɗum ɗon d'accord Camara eyyi Camara a noddame honto har yallah d'accord Camara mi weltanike manani ok merci beaucoup 78 116 82 38 temde jour hande en tout cas ko ɗum ɗon mawɓe men ɓe ƴetti décision ley voilà sonnaɓe jonnon beela no woodi wiyeteɗo Alpha Omar wonɗo Belgique o wendelna joni message woni faut préciser que wona sonnaɓe ɓe jombaka ɓen fof wiya ko jombaɓe man ko sonnaɓe yaltuɓe juuɗe ɓen ɓe jaɓali jeeyede ɓen voilà ko ɓen ɗon wonde wolande ko ɗum nane sin précise mi inni mo a wondanede mum e baba mum ka suudu voilà c'est bien précisé tout à l'heure voilà ƴetten goɗɗo ka ligne allo garan ɗoy téléma on seeɗa s'il vous plaît allo salamu aleykum waaleykum salam DJ mi hewriki on ɗo mi landi gestana walato hiɗon e jan ɗo noddame honɗo make honno meɗen nodda on ɗo e Dakar mi ñawlike inde ne ma min noon ko Diallo mi yetta d'accord onon fof nana on hulu débat on ko nucciɗo ñawlo inde ɗen non mi hula débat on ça pourtant débat on no woni très important e Guinéen fof wona neɗɗo goto bisimilla meɗen heɗiti no wondani e nafoore wonande faalaɓe famude ɓen d'accord parce que hande sa imagine ɗo ni la plupart wonɓe ɗo ɓe wonda e moodi mum ɓen ko ɓuuri konko seedaɓe ouais wona fiiɓe meeɗa ka jombede ɓen ɓe hiɗen andi en fof moodi ko Allah hokkata donc si Allah hokkima heɓay so hokkalima a tan kayɗa faala aray wotigui taƴaki kono noon hiɗen andi ko honno woni dewgal nam ko honno ni ɓuuri hulɓinade ko aroɓe ɗo ara e dewgal wonda ɗo e moodi mabɓe ha ɓe heɓa hoore manankum ɓe doga moodi mabɓe so moodi mabɓe ɓiɓe hay fatunde heɓiki kam mais yehen ɓe namaɓe yaata voilà ko tabal mabɓe yani ni ɓe continue ngal tabal ɓurɓe ɓen ɗo ɓurɓe ɓen ko ɗum yaltini ɓe ɗo e dewle mabɓe ɗe tawa hande o tigui ala e dewgal donc joni sifa ɓen ɗon noon haray ko ɓen duwa haalanede wona ɓe anndanɗa hoorema ɓe jombaka ɓen ɗum dowa précise de yimɓe ɓe ɓuura famude way d'accord voilà ko yaltoɓe ka dewle mum ɓen jooɗo ɗo wona kumfen hoore muɗum ko ɗum pullo fo tawi kumfen laamo hoore muɗum voilà kono ça veut dire que ɗum noon no woni débat marɗo importance e jama Guinée on noon oɗo débat no dowa continude sah pour yimɓe ɓuuri famude hara kadi o précisana e jama on pour laɓande jama on ko honɗum ni fewndi d'accord aray mi salmini noon grand jo jooɗi ɗo noon on vraiment plateau no laɓa miɗen heeɗi on merci beaucoup voilà pour yo jama on yaw famude ka début émission en yewti ɗum ɗon wiwɗen rewɓe akkitoɓe moodi mum ɓen yaha jokkana hoore mum surtout ma ɓeɓa manankun ɓe ara ɗo ɓe jooɗo ɓe yeeya ha ɓeɓa hoore manankun ɓe terto moodi maɓɓe
deuxième des choses walla salotoɓe dewgal ɓen par exemple woɓɓe no woodi ara ɓe alamanan kum fi mais ɓe salo modi maɓɓe few e dewgal walla ɓe joɗo ni ɓe luwa cuuɗi maɓɓe tout ça donc wona wonduɓe nene mum e bam mum ɓen par ce que siɗa wondi mawɓe ma ɓen hay par exemple hay sa jombaka mais hiɗa kam mawɓe ma ko ɗon finata ñalla e ko ɗon kadi motoɗa haray la sitan no woodi ko mawɓe ma ɓen settanoma mais wonɗo kumfen hoore mum tum bon c'est un peu gauche et côté non allez yette goɗɗo ka ligne allo allo oui oui DJ mi falanade ko émission bisimilla ɗa ka émission ni ok assalamu aleykum rahmatullah wa aleykum salam ɗamake on noddame on to miɗo Medina Dakar quoi Sénégal d'accord ok a heɗima allo nene heɗima ko haray min ko mi heeɗike émission mi faladude point de vue en seeɗa e ko yewta ɗon kon quoi bisimilla bon haray bon mi nani ɗo yewta ɗon fi wono rewɓe wonɓe ko saare no gollude hara walla no jokki ko goɗɗo anda par ce que andi aduna o na fof jokki ko boni quoi goɗɗo no wawi debbo no wawi wonde e saare hara mo liggade normalement hara na ko boni pourtant o jokki hara mo wallude mawɓe makko ɓe a faami joni no on si feƴƴini ɗon haray kon o watte haray saabu bomɓe ɓe waɗi kanko o condamnama fi kala kanko o bonama très bien ka joni haray ɗum ɗon ɓe duwa dartade ɗum no moƴƴa si ɓe ƴetta nden feere ɗon quoi par ce que haray na fi woɓɓe no boni fof boni ka par ce que hay ɓe innayi si goɗɗo feƴƴini si a annda e makko ko moƴƴita wolo e makko ko boni ka nam na saabu won ɗum ɓe waɗani ɗum par ce que ko l'islam yamiri hen ɗum ɗon voilà ɓenni neɗɗo so anndanamo ko moƴƴi ta wolamo ko boni ñande o feƴƴini quoi est ce que a faami haray ɗum ɗon koɓe woni e waɗande ɗum ɗon jusqu' haray ko sensibilisugol jama on ɓe ɓurta wonde ko dewle mum walla ɓe ɗaɓɓa dewle quoi kono haray koɓe watta yila kadi ɓe annda no woodi rewɓe wonɓe ko ceeye wonde e liggade normalement hara koɓe jokki kon no laaɓi mawɓe maɓɓe ɓen no anndi koɓe jokki kon no laaɓi par ce que ɓe ennayi hannde debbo no moƴƴi gorko no moƴƴi est ce que a faami voilà hannde no woodi rewɓe jogiiɓe galle wonɓe wallitade famille mum hara ɓe jokka ko boni hara ɓe alaa moodi wa joni ɓen siga ɓen en si feƴƴini anndi joni ɓe inni ɓe suratake sabu ɓe alaa moodi walla ɓe wondaɗo e mawɓe maɓɓe anndi haray bomɓe ɓen kondaniɓe quoi ande pour le fof tawi ko kendare wotere luɓɓinta maayo ko c'est pour cela ke ko wiya anndi ɗa wawi arde ka saare golla anndi mi yiyatama hunde wotere hannde kadi yoɗɗa ɗo ay e hoorema so a yi debbo wonɗo e gollude lakkere mum on tigi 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 ara ko lakkere makko nde woni gollude an tigi anda ko lakkere mum ɗen par ce que o nanata heddiɓe ay no woodi wa salligotoɗo juula subaka emo salligota ko juula a yiyay goy si tawi tun hiɗa faami a faamay ko honno hay kamɓe ɓe ne'ori e nder murandu kono noon ya calcule hannde vraiment iɗen waɗi koye buyɗo jamanu ɗuuɗi e on ko teka ɓe mawɓe won waɗi ɗon par ce que ɓe heeɓi on probléme déjà ɓe heeɓi on probléme nokku goo e rewɓe feƴƴiniɗo minen min yeehi ka berɗe men habbike fure on pendant 4 heures de temps tawi ɓe ronku ko ɓe juula fure on bonne Allah mo kala wiya mawɓe ar ɗo na ko kaari feƴƴini ɓe nayi ɓe namene nde mi alami tawede surrugol mo donc alere mawɓe no repli inni hannde kadi ko ma kala mayɗo ɗo hara ko debbo mo ɓe annda e moodi mum ɓe annda mawɗo makko on haray on ti ɗaɓɓay ka surramo te mi sikki mayɗo on ɗaɓɓata ka surramo fof ko organisation quoi est ce que a faami par ce que anndi mo be ko woni ɗon nokkure nden haray no woodi almiɓe ɗon no woodi wonɓe ɗon quoi est ce que a faami haray ɗum ɗon ko ɓe duwa ɓe wattande yila e mum moƴƴa quoi est ce que o faami hara ɓe naali ɗum debbo mo wonda e moodi mum wonda e mawde mum si feƴƴini ɓe suratamo ɓe wawa anndude wonɓe jokkuɓe ko moƴƴi kon e jokkuɓe ko boni kon quoi est ce que a faami ɓe wawa sendidirde quoi sina ɗum ɓe condamna e heddiɓe ɓen quoi merci beaucoup ok merci beaucoup voilà 78 116 82 38 donc haray ko mboni ka ligne kadi allo oɗo yeeyi wawi Badian kon acca ƴetta oui ça va allo oui nala toon jantun ɗo e jam alhamdulillahi ɗo noddame honto ɗo make honno ko wiyeteɗo Mamadou Lamine himo Laggine Mamadou Lamine depuis Laggine eyi mi yonka émission ɗo tawi welila merci beaucoup Mamadou Lamine meɗen heeɗima an kadi ko addanɗa hen kikiɗe ɗo
Vraiment min ko hiwragol on tun hiwro siɓɓe amen wonɓe Dakar. Weldiɓe onti wonɓe ton kala andutuɗo la Mamadou Lamine Balde wonno ɗo Sandaga. D'accord. Mi hiwrike mo. D'accord. Aray mi weltani ko Allah naɓir émission o yeeso. Allahumma amin. Miɗo wawi hiwrade yogaɓe ɗon ka bisimilla may ɗawa hiwrade ɓe falɗa. Awa miɗo hiwro kawan Hamidou hiɓe hiɓe golla marché Tillel kamɓe nene haali ɓeygu maɓɓe. D'accord. E Ibrahima Gore Jango on kan no Tillel e Grand Madou Coiffeur marché Tillel. Dale muƴu mo maali yemberen ɓen fof ko goreɓe am. D'accord. Kala andutuɗo lan haray miɗo weltanimo onti salminiɓen ton fopp miɗo kankala ɓe fewnɗo Lagine. D'accord jaka ɗum ɗaka woɗɗi. Kaka woɗɗide ko ɓatum mi on mi tawi mi noddiron ka WhatsApp. Merci beaucoup mi weltanike ma moƴƴanani. Hara Allah naɓir émission on yeeso. Allahumma on ko wonde do e barke mum danda on sago ayɓe momɓe. Allahumma amin ya rabbal alamin. Aray o wonani merci beaucoup on jarama. Merci Mamadou Lamine depuis Kankala be Conakry Lagine pardon. Merci wa alaikum salam. Njaram DJ Bella. Naam ɗon e jam. Jantum. Ɗon noddam mi honto ɗon maake honno. La noddam depuis Liberté 6 Asiétou Mobile TV. Liberté 6 wiiɗa? Asiétou ko min Asiétou Mobile. Asiétou Mobile TV. Sino ay. Bon, ko juste pour on inni wondema rewɓe jombaɓe wonɓe gonɓe sayi kala debbo jombaɓe no ɗuuɗi noon o taw moodi makko aɓeyo jombude mo o tawɗe e golle makko on senditega no ɗoɗon ɗannana hoorema adu moodi maɓɓe yiide ɓe golle o kon taw déjà ɓe gummude waɗi to mawɓe makko kono no ɗono ko rewɓe ɗannana hoorema hari avant ɓe ala e gollude ko sikki jombama ɓe yi immoji maɓɓe on no waɗa ɓe ɗumna tinno kadi ɓe immoto ɓe waɗa ɗum nono tomme kamɓe ko waɗin kamɓe ko sabu hayre muru sabu wallanda hoorema ande no ɗuuɗi ko joɓɓe teɗe no tinno no yaltana fuuɗi kono noon si tawi wondema surtout fulɓe ɓen jombeteɓe ɓiɓɓeteɓe Lagine ana ɗo ɓen hiɓe tawa ko puusat rewɓe goo waɗugol tawi ko ɓe anndaki par ce que sabunde mi won ɗum kamɓe hoore maɓɓe adoɓe wonde toon ɓe golla tay hunde mais tawi debbo rewɓe ɓe anndanam hoore ma ɓenno mawɓe maɓɓe ɓen no needi ɓe needi ɓe mbaɗi needi mawɓe ɓe arata ɓe taw moodi maɓɓe ala ɓe ɗumma ɓe jonto ko lottude maɓɓe waɗa croisé par ce que ɓe yahta ɓe ɗaɓɓa woni to moodi maɓɓe kono aduna mo fewndi ɗen nini debbo manndanɗa hoore ma ala e gollude par ce que hannde mo beyno heɓanne hoore mum harna mawɓe mum ɓe moodi mum daare hannde haɓe jombaka ɓen furɓe ɓen no yalti no wakkilan hoore maɓɓe tiyoɓe furroro maɓe walito maɓɓe woɓɓe ala baba woɓɓe ɓe ala nene har ɓe timmiraɓe maɓɓe ɓen kadi kono ɓen ɗon rewɓe feereɓe no noon rewɓe goɗɗo annana hoore ma kadi ɓe waɗen justifiɓe ɓe fuufaɓe ɓe yattaɓe hayno ɗum nono ton kadi mais hannde wote ɓiɓɓe fof immoɓe ko hunde wotere nden fuɗe hare no kaani par ce que rewɓe fuu no ɗuuɗi kono noon kadi rewɓe annana hoore ma wonda e maɓɓe maɓɓe ɓe yaltira ɓe waɗal ɓe kala minne diltare koye maɓɓe woni par ce que hannde si a heɓi ɓiɓɓe surtout ko debbo a wondi e makko o fewndike nokkeli gono ko par ce que jombaka ɓe inne ɗa pemtide ɓamde hay a jomba a yiɗa comme waɗo hara a yaltima ɓe andi ɗum no mettey rewɓe ɓen ɓe waɗa ɓe anniyaki no tonno so question moɓɓe si tawi wondema hannde moɓɓe ɓe ƴetti responsabilité maɓɓe ɓe dankite reɓɓe tigi hay si ɓe somtuɓe jombaka wallahi ɓe yaltita kala ko ɓe heɓi ɓe fewnude maɓɓe neniraɓe hannde watana ko fewndi ɗo ɓe miila ɓe inne ɓiɓɓe maɓɓe no labbande dari si ɓe yaltani ɓe addani ɓe ɓe yenneɓe
D'accord Asi. Merci. An hiɗa tawti paramɓe ɓen no mari foɗɗe on côté ɗon. Millan tawi paramɓe goo no mari foɗɗe par ce que so tawi a jindi a naati be ko naatuɗa a anndi aduna seeɗa woode ko yimɗa e hoore mum. D'accord. Merci beaucoup Asi Mobile TV. C'est ça Asi Mobile TV. Merci d'avoir appelé. Merci beaucoup. Voilà. Nodu ko yimɓe famali. Mano laɓɓinane ɗum ɗon régi jogotaw téléphone on seeɗa. Non laɓɓine Badiane. laɓɓine Badiane. C'est-à-dire Badiane, écoute-moi, quoi émission là. Non, c'est-à-dire laisse le gens. Moi j'ai envie de dire beaucoup de choses. Non, laisse le gens exprimer. Non, moi j'ai envie de dire beaucoup de choses. Okay. Laɓɓingo no jama o no woodi sonnaɓe ɓanana no woodi juuɓe ɓanana hoore ma ɓe joom mbaka hiɓe wondi e nene maɓɓe ka saare ɗo hiɓe wondi e be maɓɓe ka saare ɗo kono noon ɓe jokka ko feewi est ce que aɗa faami ɓen ɗon so tawi jama on fof hino waɗi témoignage gotum c'est à dire Fatoumata walla Mariétou ko ɓiɗɗo kaari kono noon on ɗon o jokka ko feewi jama fof andirimo ɗum ɗon si on ɗon feƴƴini e on ɗon quartier vraiment mawɓen ɓe wi ɓe seenota ko sakko ɓe juula on ɗon fure donc goo sonnaɓe ɓe andanda hoore ma kadi hiɓe jooɗi hiɓe teddini hoore maɓɓe hiɓe wakkili bimɓe kikiɗe ɓe yahay ka marché ji ɓe rondo pañaje ɓe rondo paanije hiɓe wakkili hiɓe ñaamude c'est à dire lakkere maɓɓe nde koyeɓe ngule si ɓe ñaama koyeɓe ngule si ɓe watto koyeɓe ngule ɓe aɗa kala koɓe gandanɗa hoorema hiɓe falana hoore maɓɓe ɓe sabbora 1 franc gooto suka ɓe sabbora 15 mo gandanɗa hoorema ko suka yahowo golla ara jonna ɓe kamɓe ɓe wakkilani hoore maɓɓe ɓe dari datti fi heɓanko hoore maɓɓe ɓen ɗon si tawi hayɓe jomba haysi ɓe wonda e moodi jama fof seedetike vraiment oɗo sonnajo Allah lan ɗon o kaalimo dewgal mais ko sonnajo fewɗo ni imo wakkilani hoore makko on ɗon vraiment si on ɗon feƴƴini devant tout le monde elle mérite vraiment o waɗe no fure fewɗin fof haniri gardede noon andi noon kadi ɗum ɗon kayna sonnaɓe en tum ko hay ka worɓe no woodi il faut préciser hay ka worɓe kadi no woodi c'est très important alaka worɓe fewno non c'est très important acca ƴette goɗɗo kali assalamu aleykum. Aleykum salam. On jarama ɗon e jang. On jarama de mi fiɗɗama on. ɗo make hono ɗo noddama e hono giɗano meɗen make Mamadou Alpha Ba Colobane. D'accord grand Mamadou Alpha no way toon giɗano no way hiɗon e jang no welde hande ɗon ko simiki laɓaɗo hande wadde préparé baɗi wadde koɗo laati wallahi inchallah le 3 décembre ɗo hadde huntumi kamen fof fepanade anniversaire DJ Bela on garan Alpha amen mini lango ay mbiya tamdi seyɗen parce que tamdi mi yaalima non samedi non afa garan Alpha samedi mi falano yaade mi heɓi komi yaha mariage mi artugol lan kadi tawla mari koɗo on ɗon kadi mi tawi o sellami naɓimo ka hôpital ko hande bimbi mi yalti mais janggo si Allah jaaɓi mi numéro ma on ɗo ɓayo hari o pertiniɗan kono mi ƴettaymo ɗo joni après janggo mi nodde ndaare no yidire joni leere yoni ka yidete ngaran inchallah mi yejjiɗo alma dey ko woni programme ji ni ukkodiri d'accord ala benn problème no ça va merci jarama gaɗa Alpha ça va alhamdulillah mi ɗum woni ko bon men d'accord ay ko télé mi haalde quoi ko mais ko watta ka gaddo ɓay ko min hunti ka haali inchallah ko inde ma nek tigi mi haala ndaare ko wiyate mi winda ka gaddo ka inchallah d'accord eyi no nduguna fo sara ay ko goto inchallah vraiment hiɗe weltodiren moƴƴana seeɗa quoi jarama gaɗa Alpha mi yettige on so wenga ɓen yen ayroy kaygen merci walla ha heɓana goto kala mo télé on hoore mo angdi jalda kono woni ambassadeur ɓe amen ɓe merci beaucoup ara yiɗo weltanam de hiroɗo jeyjal simo hettunoɗade émission kadi mo daara émission o mo daarde de hiroɗo ɗon invité ma on merci Badiane merci grand Alpha d'accord vraiment hiɗo weltodiren merci beaucoup eyyi ko gotum sa haray ɗum ɗo hetti anani ok inchallah par ce que jipa ko ɗan gonnami woto lotaki kono min ɓayimi émission ko 22 heures ka 23 heures quelque aray mi acci noddama taw si heɗoɗa fi lototo ha para quoi ok d'accord ara mi heeɗima ara mi salmini ɓe guure nden fof mi yetto e salmo ɗum haray min Amad Sadio e ɓiɗɗam Aissatou Ba mira mum en e ɓeyga Mariama Ba
woy ayata ba ɗum ɓiɗan on non andi o yetta ba goto gayna mariama ko min kadi ko ɓeygu an ko tokoraɓe ayi a wayino ala pindeni ɗayno ka namere mi yiɗuma ko namere mi yiɗuma d'accord ko goto bonata inchallah mari merci grand alpha merci beaucoup mettina jangaki firi jang ara hettima nani inchallah merci beaucoup DJ merci beaucoup merci beaucoup aca 78 116 82 38 78 116 82 38 Badiane min moi je suis pas d'accord ayi worɓe ɓen hande ɓiɗɗo gorko la sakka ko piiji ɗiɗi woni o duwaka wadde ko yahugol wujjoya walla yara beere e waɗa piiji go e piiji wujjugol partout e ko wujjate ko wiyete ko nguyka acca ƴette goɗɗo ka ligne assalamu aleykum allo ok oɗo heblaki 78 116 82 38 kay mi sollaɓa e poyi hande noon uniquement donc Badia wiwɗa no woodi woɓɓe ɓe wondi nene maɓɓe e baabe maɓɓe ke galle taɓe feewa ɓe jokkaka feewi si adi ɓe yalta ɓe wiya ka nene maɓɓe ɓe yawde golle non bela il faut préciser ande so inna l'émission laaɓa e poyi koyen laɓɓin poyi na en tourne gauche à droite d'accord no woodi jiwɓe andi sanni sonnaɓe ra e teddiniɓe on pa no woodi jiwɓe wonduɓe e nene mum e baaba mum e suudu woturu ma e galle goote mais no hara ɓe jokkaka feewi woni honno ɓe yalte gemma ɓe yaha ɓe yeeyito ɓe arta ɓe waala nden suudu donc acca ƴetten goɗɗo ka ligne allo salamu aleykum wa aleykum salam jam woni to jam woni ga alhamdulillah ko heɓama on ɗon ɗo noddame honto ɗo maake on no mi hawli ko inde nde ɓe yette so miɗo nodda o Medina awa ƴette inde nde fof menen kadi min ñawlike kala ko landi ɗon men nani ala ko fiyode ba ɗon bisimilla ko gonga ko wi ɗon kon haray ko noon tigile no woodi ɓe ɓuronɓe yaltude woɓɓe ɓe noon harana e fandumde mawɓe ɗum ɗon haray ɓe ɗaɓɓa ɓe jonnana mawɓe maɓɓe ɓen annduɓe hagiga ɓen tefa ɓe faama e nder moɓɓe ɓen kadi jaɓa ñaama fanka kono enen fewɗo menen komin maako ko amin Fuuta minen min mawɓe amen jaɓi faanano menen koye ɗiɗi on wowla bon noon debbo yaltugol ɗaɓɓere o wonda e moodi makko naa ko nene gooto makko o yehi naa ko kaawo makko naa ko siɗɗo makko puyi haray min on inayi ko ella mi debbo d'accord ɓay yii ko waɗi nokkeeji ɗiɗi ɗuma ɗum ko Sénégal ɗo ɗuma ɗum ko Lagine ko min d'accord kono no sattide no satti mawɓe no holliri noon tampere no wondi e mum na haray immoɓe an ɓe jogii ko dewle ɓe ala to wattango très bien sensibilisé ogol no moƴƴi haray ko noon duwira ɓay ɓuyi min hii ko waɗi iwa ko Guine arata moodi mum ɓe jokka ɓe ɓe yeeyu haa ɓe ron woɓɓe ɓen walla ɓengu mum no ɓe yeeyira haa e laawo ɓe sotto jum donc ɓe wallito ɓe moodi maɓɓe wallito ɓe jonna ɓe hoore manan kum wiya haa ɓe fuɗɗo heɓude tun ka moodi maɓɓe ɓuri ka moodi maɓɓe heɓata kon ɓe moodi maɓɓe wallaɓe ɓuy jonno ɓe annditaali moodi maɓɓe wallunooɓe par ce que ko moodi makko yehi ƴamoymo ka ɓen makko ɗum ɗon ɗum ko ballal joni no buy anndata ɗum buy kadi holla moodiɓe mum ɓe wiya ɓe wallata hara ko sabu ɓe hiino no rewi e hoore woɓɓe ene fuɗɗiɓe mi duwa wattande hakke hay giɗo jama ɗo jaɓata ɓen makko yeeya haray do ko ɓurtugo wattango hakke d'accord haray ko weltanagol on merci beaucoup mi weltani kema nani ɓe Medina merci voilà merci beaucoup Badiane donc iɗa andi hande piiji buy no woodi bela no woodi ko nanda hoorema enen fof en akkital hakkille men ɗum est ce que ɗa andi no woodi jiwɓe sonnaɓe guinéen ɓe luwayɓe appartement ji recruta manam ɗaɓɓa
jiwɓe naada ɓe ɗen appartement ji ɗen yeeya ɓen jiwɓe est ce que dafa mi ɗum ɗum ne woni ka saare ɗo sa wolani mi hay goto wolali non écoute sa wolana mi jaɓay en tant que agent de mobilier sa wolana ɗum no si d'accord parce que kono e garte fusen kadi kaji kono woni luuɗe cuuɗi allez yetten goɗɗo ka ligne allo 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 oui on jarama ala ɗo Mody Bala naali Magada mawɓe pita ɗo no nafi ɗo na rappo na wole ɗo nani non ɗo ko fi onon tigi wona wole ono rappeur ɓen ɓen kam yeeyo banana joni teddugale ma sa fala ko beñe on ɗa sawde bimbi subaka ay ɗum kadi mi yee mboyri bimbi law kadi Magada onno way ça va nani sina on ti no ndaara on ɗo jooɗiide à l'aise merci beaucoup mbiɗa welti wayna no hiwro kala on ɓe jentiɓe on fof en sobude sa hannde invité mo arani kono invité amen ari hannde ko ceerno bari nani kono warali an kadi ta laɓɓin fof ɓe ane confirme dañande waɗa mais waɗade mais bon so gonga ɓeeɗo gonga tumba s'engage que lui Marcel Marcel nini nono somi parnini Magada aɗani débat on oɗani wawi débat mi nani aray sina juste o weltanago ɗon par ce que ɗonga émission nawkindirgol dédication kadi quoi wonde il faut ɓeynir hakkille fi kala fof fotta hakkille mo ɓeynoya jonde idée mumen e avis mum on quoi andi gonɗo wole ɗon fi rewɓen andi min komin waɗatma ko yiiɗa wande ko éducation de base quoi très bien Magada ça c'est andi wano hande si debbo neyama ko galle baɓe mum e nere mum hay yaltuɗa yawɗa e pays janano fi janggugol ma fi ɗum ma toujours ara eɗa hersi mawɓe maɓe a hulataɓe koye mais ara eɗa hersi ɓe nanana piiji go quoi mais hande sa woni par ce que jonnoma exemple tosoko hande ka saara ɗo a yeyi jiwoy ɗo buñ jogui iPhone 11 mi ara koye bara ko ɓe naata so ɓe hooti a faami mais jamais nden maɓɓe no questionna ɓe contre ɗum iyima ɓawi maɓɓe très bien par ce que wona hande mo tafata ɗumannota ko onno gonga ɓe ko heyol gondul sa iri on téléphone jaro 500 000 ma 1 million si tawi ka nene responsable ma baba responsable mo dawma wolande on ton yiwi par ce que on ɗon hay sa o foɓere ene goɗɗo sa Magada o heɓa 50 000 par mois o wawata moɓude ɗin ɗon ha heɓa 500 000 o soda téléphone o wawata ɗum par ce que hande imagine hande debbo so yoɓeyda si ko 100 000 francs par mois siɗa yoɓude pasima maximum 40 000 par e nder mois o plus besoin mago a wawata économise ude par ce que e nder ennan fi sodugo téléphone mo 500 000 voilà c'est ça est ce que a faami toujours min mi blama e ɗum o mi blama kadi par ce que kadi hande no woodi ha ko blamata mawɓe kadi par ce que debbo kadi no woodi age goɗo heɓata aray ka responsable hoorema par ce que aray ɗon gonga ɓeya sa mawɓe maɓe nawma newde par ce que woɓɓe kadi hay mawɓe mum neyaɓe ha certain niveau mais sewti niveau ɗi ko kamɓe bonnata hoore maɓɓe tu vois mais carrément en tout cas no metti sifade mais ɗum ɗon woni rewɓe woni worɓe par ce que sa daari hande daara hen hande o clandestin joni rewɓe no ɓuuri worɓe yewde clandestin hande sa daari joni a yanana ɓenama honno ɓenama 1000 personnes naati a tawa presque 500 personnes fof ko rewɓe kadi wallahi par ce que hande mon ɗon ko hewti ɗo le monde est lié par le matériel te hande piijo debbo gonga ɓe a moƴƴintinto a waɗa gonga ɓe a sinap no yaldi tiktok no yaldi a ɗaɓɓa téléphone moƴƴo mawɗo laɓintinoɗa nde 30 minutes a laɓintinto e nde seconde ji kay taf gonga ɓe ɗum ɗon fof no yalta innanoga ɗum ɗon fof wona e moddo gonga ɓe heeyo gonto il faut nga jaasi lenen en tout cas te goviji kadi no ka saare ɗo ko ɗum ɗi jokki mais abo mi ɗo andi buka jooɗi ɗo mi andama piwo goto andi prostitution na debbo yawo ƴetta métier bo ƴetta ɗum no waɗa métier ndagaño ko yeytto na noon to woni prostitué ay sodowo hande hange debbo so waddi yo arka suudu a hokkama 50 000 so wari a waɗi o waɗi ko watton ko a gayna ƴetti 50 000 a jonni bo saɓe di ka soodu bo way a soodi
asodu mo ben andi be on no bulda be yetobe to be te ben no asimi ini kanyo go yeyebe be pi ara america di mabbe normal ta ben don be yettuɓe watti golle ɗum noon ɓen ɗon feƴƴino gonga ɓe ɓen ɗon barme feƴƴino ɗuma non ɓen ɗon a faami ɓe feƴƴino voilà andi woɗo ayi ɓeyno ɓe mbawima jaddude ko mbawi mañew duma yagga voilà mañew duma yagga ma gawal ma dem en fon koye sen ɗen andi kodi feƴƴude gasare ɗo ko mais noon pita on ɗo mi Allah ma piwo goto noon kadi ayi debbo ko reni o fandu par ce que aveni debbo ko feƴƴata no yaawi on hande bela an sa daari ɗo hande an ka wonda ɗon goreɓe ma rewɓe fof hande son fotti yayinta goreɓe ma noon wallahi noon a oli gonga par ce que miɗo mari gorejo ɗo debbo wallahi maga ɓiɓɓe makko nayo jombama min foɗɗi meɗen cantidira meɗen fija ɓiɗɗo makko go wi nene darimo yonɗa e ndir ɗo o mi jibina e 8h bimbi o jibina e 10h o ko men gore ter andi ni ange ɓiɓɓe ɓe go won 10 génération ka par ce que ça hande si tawi goɗɗo ɗuuɗi ke jiifa ɗo koye joyi koye watta stoppude ka lawol yaw jokkondiro c'est ça anin ɗon fof ko hollugol exemple debbo ko reeni andi ɓenne o hay sa daari ka l'islam ɓenne debbo no mari ɗaɗi jeenayi her sayɗi gorko ko ɗaɗi ɗiɗi jogiti a faami ko ɗum waɗi ko debbo ɓurtat andi mi allama jondama exemple goto andi saabije udditede bafal fof no faala ɗen saabije ɗon mais est ce que laaki mo saabi fof uddata goɗɗo no faala voilà ɗum noon ɗum ko misal noon andi hande gorko si ɗuuɗiɗo jokkude rewɓe nana ɓen o granjo no yiire goƴe labaɗe mais debbo so ɓe yirima oɗa ɗiɗo tato no ɓen ko cagajo ni hay qualification ji ɗi na gotum wallahi wonta gotum par ce que ko ɗum waɗi debbo ko wattani ko ɗum waɗi so ɓeni suddiɗo wallahi sa ɗi debbo ko wattani law fanding ko ɓen noon piiji ko no woodi mi blama e rewɓe piiji ko no woodi mi blama e paramɓe ɓen par ce que wan hande sa yeri ɓiɗɗo ma ka owamo yirde ka watamo jonnude an alandota kombo wonde sa gonga ɓe wonde sa ko wonde rewɓe go no woodi sa kam ɓeyta dépense ka galle andude nene o ma baba susta alanda on to ɗi woni yiwde en tout cas ɗon kadi de susta alanda on to ɗi woni yiwde ko ɗum waɗi to bandiraɓe men ɓe wattana hila moƴƴa no d' accord enen kadi wattana hila moƴƴa par ce que kadi debbo ko boni o ko gorko boni mo koy enen kadi wattane par ce que hande sa ƴettiri debbo mo yiiɗo a ƴettirimo comme bandirawo ma minnata dey bonki guinduɗa e meɗoy to seeɗa d' accord par ce que hande goɗɗo ko sa yiiɗa waɗa goɗɗum piiji gon toon saɗa miijiti est ce que ko bandirawo ma waɗa ɗum welete a wattana hila de piiji gon toon vraiment mais noon joni ko ɗum ɗon en tout cas ɗon min ka wonno contribution o émission magada merci batti mi ɗaɓnoma keedugu joni min andi anana pulal keeɗe accu ko baƴandu waɗa anaɓude toon andi bela bela woɓɓe jotto ka saare ɗo henna ko worɓe yoɓe yaw ka fugure yawnen toon yoɓe yaw dow ɗo ɗo ɗon kadi 15 jours timmuɗi ɓe arta ay guiti tati ko winoma ko wenni grand ɓiyere ɗo mi andi caka gonɗoni honɗum kadi mi jendali o min neno ka buru ka onno ka guetoji ka burure min jandi mais mi tawi cakan komi jandi ɗon fof na gueto na burure tati yaw no awi garan acce wallogue fiyalla accire ni tourné o lere mahi joni min hoteñ non mais noon kadi andi non ko aventure ko tourisme molana ko waɗɗen ɗo non andi ko ɓen takon c'est le milieu qui fait l'homme ko ɗum waɗi mi haalama piwo goɗum neɗɗo sina jooɗi nokku goɗum a meeɗa yaltude janngu ƴetta diplôme ji waɗa teguidira ɓuuri aduna fof mi ara expérience no waɗi ka e ɓaali few par ce que no waɗi piiji ko ka yaasi jangguete no waɗi piiji ko ka yaasi yiyete ɓurtama hakkude courage fino wakkilora fino évoluer a aduna ma o d' accord ko ɗum waɗi meɗen gonga ɓe ko depuis min yalti min ñiwe ɗin piiji ɗum fusina men ɓernde ɗen fof quoi min a yaali joni goɗɗo c'est à dire a waɗa ko falɗa hay mi darata on tigui non joni andi hande gonga ɓe a watta ko ndi waɗa tiiɗinde guiya tiiɗi par ce que mi tawi siɗa wadde ɗo haray min no kirlalam par ce que ara on te yiɓuri ko nda wadde ko sa yi ɓiɗɗo gorko ɗo daro wano 50 personnes naata e nder gayka eyo tawa yaltugol ɗum ko probléme woɓɓe waala e gayka woɓɓe gayka yiwa ɓen ɗo fof maya nder ton
no wodi peji gore ko yittata ka hoore ma tawa an si goɗɗo waɗima goɗɗo ngannde mi hakkidima no wawɗa no yaha hay a wiyata so hakkidimo yalla wi mi hakkidima no wawɗa noon aɗana hoɓɓe no jottako ma aɗano jokki appartement ji 1 million 50 million no wanno abbolan miɗo arde makko mi ƴettamo naɓude to anda toon no ɓuuri ka kam militaire mi ƴettamo ɗum lamo ha Sabadola minnamo jatigi ko ɗo woni keerol lajine Sénégal e Mali Bamako ya ɗo goɗɗo ok Bagada merci beaucoup ok mawɗo merci d'accord allez 78 116 82 38 nani contribution Magada Black Family kamɓe wonɗo vraiment le groupe fornoɓe côté musique culture guinéen donc kon ɗum an kadi marɗa ko répondaɗo Magada par ce que la plupart min komi woli kon nane mi firta miɗo kondani neniraɓen e babiraɓen par ce que ƴettu 100 000 francs okka nene ma wona bureau joɗɗa na diplôme marɗa na piyi hunko fossi marɗa nene ma jaɓɓo welto du'anoma donc ɓe ronka ande kon ɗin ɗon iwi CMP gauche ƴetto kadi goɗɗo ka ligne certes allo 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 oui on jarama ɗon e jang allo allo oui ok voilà ko ɗum waɗi ɗo noon hande émission men on ko juste 1 heure temps wonɗe moye wadde caɗude 5 minutes ok voilà haray kon ɗum marɗa ka yewɗa ɗon kadi avant yen wayni to sina ɗum waɗen 10 minutes grawol par ce que jama on no apprécie l'émission o aja laaɓay poyi ɗo Jama TV laaɓay poyi ko émission laaɓay poyi ni de andi bela andi ko wiyaɓenne ko mawɓen mais ndesan mawɗo e goto neyali ɓiɗɗo mum ni bonu jamais mais sa yimo bonna jaɗamo mais na andi no waɗi à certain niveau harande kadi a wata haɗugo ɓiɗɗo ma Badiane non abala Badiane écoute miyatama en certain niveau gol andi ka woni ɗo ɓe mari ɓiɓɓe ɓe andano ma ko ɓe 18 ans 20 ans 25 ans ɓe mari kono ko billahi wallahi Badiane si ɓiɗɗiɗo maɓɓe yaltay ɗon a woɗay ka laapoy ko yaltimma ɗon ɗum no fof mi yeddani par ce que ko éducation waɗi ƴette goɗɗo ka ligne téléphone no gurma allo allo oui grand on jarama iɗon e jang janto na ala toon alhamdulillah ɗo make hono ɗo noddame honto Modi Mamadou Diallo depuis Grand Yoff Modi Mamadou Diallo depuis Grand Yoff oui min salmini on mi landiki ɗon e jaam mi weltaniki on moƴƴa nani min salmini kadi kala yimɓe Jama TV mi weltori émission o moƴƴa d'accord minen kadi ara minen ɓaala répondade question on ɗon seeɗa bisimilla meɗen heddi omoɗe Masalou question on no laaɓa sabu jamanu ka wonɗen ɗo joni o wattuɗo fewndo ɗo ko jamanu kaalisi ay gorko sa nani a jombi debbo labaɗo o hecci o tawi ɗo jogui goɗɗum o yontirma goɗɗum e so tawi woni a jogaki hay hunde haray wona hay hunde donc no woodi hay musidɓe men wiyaɓe no ka leydi men laggini ara jooɗo ɗo wonda ɗo e ɗengure mum ha Allah ƴettita ɗum donc arat ko tawata no mari ɓiɓɓe suddiɓe donc tawata hara ɓen ɗum suddiri si yaltali maya tawa caali goɗɗum nam donc tawata ɓiɓɓe suddiri si yaltali yeeyiti famɓe ɓeɗata ko ɓoytira koñe ɓeɗata ko ɓe soƴƴira o nanay nene jono lanɗo joni ne Mariam ma yaltuno hanki walla min heɓa ko ɓoytira koƴe donc ɓenɗo joni autorisation quoi donc haray min tigi timiɗo feƴin hay musidɓe men ɓen komi data o TikTok minaɗo walla piijigol no nder toon tawa no hiɓɓinan kono mi ala feere nam ɗum woni fayida musidɓe men ɓen bonni diina mon kam wona hani diina duwira nam tagaɗo ko winon ɗon kon sa yi ɓiɗɗo maɗo wi téléphone iPhone sappa prix sa fotimo landade ko honto itti so yalti jemma o atti a landama honto waali kono ɗum ala joni nam goɗɗo landi ko Mariama yattuno jemma o kami ko mitira ko jonno wawi landade honto jiɗa o téléphone ma donc haray ni kadi mi hattawano ɗo mi wiyatano jama on fof ɓernaɗeɓe ɗo ɓen mi duwano kadi Jama TV saabu minen ko won télé ɗumen dataka men ɗo mi yetto on toujours albarka mi weltike Modi Masalou machallah ko wakkama noon mi anduma kono yiide kadi mi yuroma hara wona wano ɗo ko wakkama mi anduma ko ɗum noon mi faala hen waɗu on andi min kadi ko noon wallela
base mi wulɗama joni jama TV yeso allahumma amina ara émission non no labba moƴƴa noon ara ɗum ɗo no welamen menen ko min participé toujours ferli noon kadi min lannitami wona noddugo ɗum kupade min noddi e yewde ha tawata yiɗede mon no waali minen kalle men kupata o siɗa yewde so Allah jaɓi hara yo Allah nawru jama TV yeso allahumma amina ya rabbal alamin ala mi salmini kadi on garanje takko mon ɗo moƴƴa d'accord ko pay kunni lokle walde jam salamu aleykum wa rahmatullah merci monsieur Mama Saliou depuis xaari yalla voilà hara en salminiɓe weltanike ɓe haray avant tout d'abord jogo taw téléphone on 2 minutes wala 3 minutes arten ka programme ji si Allah jaɓi ɓayɗo andi e ko amoro asoramo kala heɓa ka sorira haray ko teddugal camma on tun encore une fois iɗon andi anniversaire DJ Bella Joli le 3 décembre ɗum ko ñaani watta so Allah jaɓi haray à partir de 20h inchallah le 3 décembre de ñaani entrée ko 3000 VIP ko 5000 francs CFA donc si feƴƴi ɗon iɗon andi ɗe mari invité ɓe bus si Allah jaɓi ɗum ɗon yarta e jeudi yewtugol fi invité men ɓe paren e maren teɗe mari invité e jeudi si Allah jaɓi kan alpha ko invité e jeudi e Mamadou Salou kadi e Sangaria ko invité e jeudi ɗe mari 2 personnes men ma ko ɓe woni soutenide anniversaire DJ Bella Joli ɗon le 3 décembre o ñaani night sen feƴƴi ɗon aren ka ɗon andi le nouveau génération organise concert molanaɗo le 24 décembre ɗum kadi watta e stadion Iba Mar Diop ko hombo wata tawta ko jugol ɗo haray ko anticrési mo anduɗa hoorema en tout cas ko pay kon soson amay kon hakkude leydi e kammu wonde Mamed Junior fota ko moynuɗo yimugol ɓiɗɗo Cheikh Ba fota ko on ko ɓen woni arde fottu wadde face à face kamɓe ɗiɗo woko sosojon e pullo watta face à face ko hombo noon gagnoto ko public guinéen on sisata ɗum ɗon ko hombo gagnoto c'est à dire ko public guinéen on nombre e public guinéen on ko ɗon men darata men ko anticrési gagni walla ko Mamed fota ko gagni par ce que ɗon andi ko une seul concert wonde e wadde pour jama on haaru ko wiyete vraiment concert kon haraɓe ara e law concert on départ ay ticket on à partir de 18h haray bafangal e stade Iba Mar Diop no udditi entrée ko 5000 et 10 000 francs ka VIP sen feƴƴi ɗon arde le 31 décembre ɗon andi ko sati ko kayno laati ko homɓe woni arde ko festival FIFOP organisé par Alliance de la sous-région président on nemi Semanal Bari Bantingel donc haray ko Bagada Wonsong Junior Bari Billo Aribo Bexul Binetti Mali ko ɓen woni joanden le 31 décembre festival FIFOP haray fop no noddita e artiste ɓe woɓɓe go kadi e woɓɓe go haray noon miɗo tori on fop le 3 décembre yo yawa souten on anniversaire DJ Bella Joli anniversaire émission Ndaru yiiɗa waɗat ɗo tous les jeudis 22h 23h haray donc ko ɗum yonno komi adana on ɗo mais invité ji ɗim mi arta e mum ane mi ara ka monsieur Ceerno Bari jooma fatfat Ceerno Bari joom fatfat wonɓe cité Djily Mbaye kamɓe ɓe andarma ko maɓe wakkiliɓe gollande kadi jama on kala ko ɓe faala mono faala yaade Europe mono faala yaade États-Unis mono faala yaade ko Chine Japon so a yeehi ka monsieur Ceerno Bari karama ko Ceerno Bari jooma fatfat donc a waway fajude haajuji maɗi ko on ɗum waɗi simɗo yewdi ɗon fi maɓɓe e wona question ko goɗɗum ɓe jonnimmi mais ko gikke e konngol nde mi yiiri ɓe ngon e ko mi yi golle maɓɓe nen kon vraiment mi tawi min certifié la no labama e an ko ɗum sila wolɗe waɗande ɓe ɗum et puis piiji ɓuuɓe ñawda humoris cancer piiji busidal kala koye fi jiiɗi kala sa yehi ka Ceerno Bari jooma fatfat mi jonna o numéro téléphone on noddomɓe ko cité Djily Mbaye ɓe woni yofɗa woɗɗa hay seeɗa ƴette numéro téléphone 77 283 77 283 waɗon 82 12 77 283 82 12 Ceerno Bari ɓe inne karama ko Ceerno Bari ko fat wo kala ko ɓe taw ko vite ɓe wi noon siɗa mari probléme Europe nodduɓe téléphone on si tawi ko sokaɗo ɓe hokkede 30 minutes si o yaltali wo harayna kamɓe wiyete Ceerno Bari fat merci beaucoup wonɓe darde Jama TV bon buylantora numéro téléphone ngan on hari mi faltaki jonnugol tout temps numéro téléphone jiyan ɗin ka émission ji kono ɓayi on ti ko ñawli ko na ko sokata ɗum mami jonna o numéro téléphone hande haray ko 77 595 ko ɗo woni numéro orange on 77 595 10 37 595 10 37 numéro whatsapp on kon ɗum ko 76 481 96 82 481 96 82 kala fara ɗo ƴedde renseignement pour l'anniversaire DJ Bella Joli ɗi concert ɗimi sitani on ɗo haray bisimilla walla e programme télévision Jama TV on
bisimilla ko toli kala kadi fala do men invite mo ko télévision yo noddu men e ɗi numéro ji ɗo o yewta men konno fanori men invita mo. Merci beaucoup Badian Stein wodi ko waynoten ɗon wayno émission men on hande laaɓi passé lu nehdu doy gonga wala fuɓɓe voilà merci en tout cas merci DJ Bella Jolly le doyen hare kadi merci kala wonnoɓe e ndarude Jama TV que ça soit ka téléphone ji que ça soit ka cuuɗi mais ka otoje mon hare vraiment merci et votre confiance inchallah hare Jama TV kadi ne ɗo fi la communauté africaine la communauté internationale en tout cas laaɓay poy c'est tous les lundis de 22h à 23h, soit avec des invités, ou avec un seul invité, ou avec émission wada avec ou sans invité. L'essentiel, tous les lundis, on va vous donner ce qu'on appelle une émission là-bas. Bella Jolly, merci kadi information et événement di normalement ko di sati woni et arde au mois de décembre. Ara inchallah la communauté guinéenne tous ces événements ara ko e soke jomon événement gi fo halfina haray ko noto massivement fi townugol wombe e wadde événement ben towna kadi fi la culture guinéenne parce que do gandi ko don kene fo kafi la culture guinéenne donc haray ko weltanagol kadi artiste be wombe Sénégal lo ben kadi fo kala artiste au Sénégal haray merci infiniment merci aussi parce que on participé Pidjibouy merci kadi fi yonnu parce que hande on jonni courage beaucoup de personnes beaucoup de jeunes beaucoup de promoteurs fi be wadu concert ji be tawna won andi non concert ji merci à vous infiniment aussi merci aussi aux anciens comme Magada Udo Joni et d'autres personnes aussi vraiment ils se sont battus pour la culture guinéenne au Sénégal fi culture guinéenne yo ñibu Sénégal do vraiment merci à toutes ces personnes là aussi merci kadi karamako même be wiida don joni ben woni karamako Cerno Bari fat wona non DJ Cerno Bari dey ko karamako Cerno Bari non attends ko karamako Cerno Bari fat wombe do cité Djili Mbay are kala fala do yewde ka mabbe haray don daray donc ko DJ Bella jollini information ji mabbe di noddombe yewtude mabbe entre guinéen et guinéen donc voilà merci en tout cas Jama TV Kofi la Guinée merci à vous inchallah à lundi prochain merci beaucoup aray mingong iwode an aray jeudi salla jabi émission ndaru yida et lundi kadi prochain 14h 15h émission hotiren fuuta hande no yaafo ɗon ko mbaɗa l'émission hotiren fuuta ko la mari nawnuɗo ko mi ayni ko ɗum waɗi tawi la ronki trop PDG o noddanno tawi si fatigué vraiment aɗa en salmini ɓe ka régime fof en salmini kala mon ɗawro ma tuga ɗen darde Jama TV ka page Facebook fof en salmini ɗum as merci beaucoup salminen Jo Diallo mo nder toon salminen kadi wano Aissatou kadi DJ miɗo DJ Momo kan kadi ɓe fof ɓe salmina ka page Facebook wonno be darde Jama TV ko pour mon émission là ba ko pour mon mais wotan hulu si men invité on do tan hulu argol ça fait 2 fois de ngemi de DJ Cerno Bari wal ak hala fe wadna ngantu gido mama ya no wolno mais yonte hande ngadda gido mama ya ka émission do kala bay poy parce que kanko subange wola fi Cerno Bari tum wayna Cerno Bari na oton no pani e ngal non wadi 2 fois et puis o woli 2 fois wadi 2 fois donc o ada e ngal laaɓa poye lendi o anna pourquoi souvent mo wolde ɗin piiji teno wadde inchallah merci beaucoup on se dit bye merci à Guido Jama Production ciao Oriya Fanela